Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Asik. Ulang lagi ya, kayak tadi. Iya. Ji, kita udah berapa lama sih di Jakarta? Nggak tahu ini. Sebutannya baru atau udah? Kagak tahu, aing kagak ngerti. Emang sejak kapan ya? Kalau kagak salah tuh tahun 2016 kayaknya ya. Oh, Heeh. lama juga ya. Iya, lumayan lama. Langsung tinggal di Jakarta. Ya kan dari tahun 2016 tuh. Udah kita tinggal sampai sekarang dah. Pantesan logat Betawinya belum ada. Ya udah, lu maklumin aja. Namanya juga Betawi KW, Betawi coret. Tapi KTP-nya kan udah di Jakarta. Ah, Jadi kita baru 6 tahun nih, Ji. Ya masih baru lah ya. Anggap aja masih baru. Oh iya. Ji, Ah. ini kan bulan Juni nih, Ji. Iya tahu, bulan Juni. Kenapa emang? Bulan Juni selain bulan Soekarno, Oh. yang lahir di bulan Juni juga hari lahir Pancasila, Cek. Oh iya, betul. Betul, betul. Habis itu lahir Presiden Jokowi, Cek. Oh iya. Betul. Lahir Pak Harto. Betul. Habis itu yang kita tunggu-tunggu hari lahirnya pahlawan kita, Ah, siapa? Tan Malaka. Asik. Bisa, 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 bisa. Juga nih, spesial banget nih. Hari lahirnya Jakarta, Cek. Oh, iya, tumben banget otak lu encer, mencer begitu ya. Aduh, ker, ker, gitu deh, seneng deh. Ya. Baru baca. Kenapa? Iya. Tapi Ya. ngomong-ngomong, emang banyak juga ya orang yang hebat lahir di bulan Juni gitu. Iya, Cek. Nah, khususnya, nah, yang paling khusus Indonesia. Indonesia. Jakarta juga lahir di bulan Juni, Cek. Nah, iya itu. Gimana kalau kita ucapin selamat nih buat Jakarta? Boleh tuh. Ide bagus tuh. Oke. Oke. Selamat ulang tahun yang ke Stop, stop, stop. Lu tunggu dulu dong, tungguin gua bareng-bareng apa? Selamat, selamat aja lu. Selamat bapaknya siapa selamat? Jadi harus bareng-bareng nih kita. Ya kagak usah ganti-gantian kayak gitu. Oh. Maksud aja nih, gimana nih kalau kita tuh pakai cara Betawi dikit-dikit gitu loh. Betawi KW lah gitu. Maksudnya jadi kayak mana sih? Bentaran doang otaknya encer ya. Nih, kalau Betawi tuh kan dia jago main pantun nih. Iya. Jago amat yang namanya pantun. Mm-mm. Gimana kalau kita ngucapinnya pakai pantun juga? Emang bisa, Cek? Ya bisa-bisain. Kita buat pantun ala-ala kita begitu. Oh, jadi kagak harus Betawi banget ya, Cek? Lah iya. Kagak apa-apa. Oh, jadi rada-rada Melayu kali ya? Ah, oh, ah, oh, mulu. Muka lu biasa aja dong, Tong. Ayo, mulai kagak nih? Oke, jadi ya mulai. Nih anak bisa-bisanya. Ya udah, ntar yang sambut ya. Oke. Gua mulai deh menonton. Yoi. Duduk termenung dalam kereta. Cakep. Berjubel penuh manusia. Cakep. Selamat datang di Jakarta. Cakep. Ibu kotanya Indonesia. Selebel. Asik. Baru baru. Ya, sekarang giliran ya. Oke. Kereta penuh manusia. Oh iya, asik. Bawa buntelan buah kueni. Boleh. Jakarta ibu kota Indonesia. Boleh. Semuanya ada di sini. Anjay. Bisa juga. Iya dong. Gue Ojek. balas nih. Oke, bales. Gue balas ya. GC. Gue balas. Tadi dulu gue mikir dulu, sabar. Oh, gue dapat sambungannya. Yeah. Bawa buntelan buah kueni. Cakep. Jangan lupa ikat pakai tali. Cakep. Walau semuanya ada di sini. Terus? Tapi tidak semua bisa dibeli. Anjay. Hidup buah kueni. Iya. bawah sampai ke peluit. Cakep. Memang semua tidak bisa dibeli. Cakep. Itu karena lu kagak ada duit. Anjay. Ya, terima kasih sudah mewakili perasaan hati saya. Sama-sama. Sama-sama lagi. Gue balas. Oke. Biar kuat dibawa sampai peluit. Sampai peluit disambut warganya. Kalau lo kagak punya duit, lah buka usaha aja biar gampang urusannya. Lah, modal, Bos. Lah, bukannya kita berdua kagak punya duit ya? Gak usah nyender-nyender lu. Ya. Lu aja kali kagak punya duit. Gua mah kagak punya. Oke, giliran gue yang balas. Eh, Oke. kagak lucu lagi gimmick gue. Hahaha. Lagi cek. Nih, Ah. di Pluit disambut warganya. Cakep. Warga dateng pakai sendal. Cakep. Nih, buka usaha gampang urusannya. Boleh. Kalau lu udah punya modal. Nah, iya itu maksud gue modal. Modal dikit ngapa? Ya, lu punya modal kagak? Punya. Alah, pret. Yaudah deh, gue sambung lagi. Warga datang pakai sendal. Cakep. Sendalnya beli di Blok M. Cakep. Kalau lo belum punya modal, ajukan aja modal UMKM. UMKM. Tawa dong. Gue sendiri. Boring banget nih. Nih, ayo balas lagi ya, Cek. Oke. Pantunku tidak akan tersia-siakan. Ini. Sendal dibeli di Blok M. Cakep. Enaknya pergi sama rombongan. Cakep. Mau mengajukan ke UMKM, infoin juga dong syaratnya apaan. Ah, penasaran lu ya masalahnya ini ya? Iya. Ntar aja itu kita omongin. Alah. Gue lanjutin dulu pantun nih. Oke. Sampai target gitu kan. Yoi. Enaknya pergi ame rombongan. Siap. Biar sekalian mau numpang sarapan. Iya, lapar. Mau tahu syarat UMKM apaan? Apaan tuh? Datang aja lu ke kelurahan. Nyuruh. Jauh sih. Nih, lu gua balas lagi nih. Ya, Tapi jangan kena mental. ya oke. Oke. Kalau memang pada belum sarapan, Cakep. ayo sama-sama kita ke Rawate. Kerawat Terate. Ya, nanti kalau pada mau ke kelurahan, jangan lupa izin dulu sama Pak RT. Oh, harus sama Pak RT. Iya. Pak RT kayaknya wajib banget izin nih. Ya, lu ngeludah lagi lu. Lu kira ini tempat pembuangan ludah? Semuanya lu ludah. Biasa. Mulut. Apa sih? Udah kayak habis minum Vanish lu. Gua balas sih. Cepet balas. Sama-sama ke Rawaterate. Cakep. Jangan lupa berharap dapat upah. Gak bakal. Silaturahmi ke rumah Pak RT. Ngapain sih? Sekalian omongin tentang sampah. Oh, sampah. Iya, kayak lu sampah keluarga sama masyarakat. Ya. Canda. Lanjut tuh. Lanjut. Ya. Jangan harap nih, jangan harap dapat tuh deh. Dapat. Biasa otak gua ngeblank kebolak balik. Oke, boleh, boleh. Jangan harap dapat upah. Cakep, Kalau maksain lo berarti salah. cakep. Lebih penting kita omongin masalah sampah. Nah. Karena sampah di Jakarta itu sebuah masalah. Jadi gimana tuh, Cek? Ah, elah. Setuju gue. Gue balas dulu nih ya. Balas! Maksain sesuatu dianggap salah. Cakep. Karena kita hidup di sebuah lingkungan. Ya. Di Jakarta sampah sebuah masalah. Karena masih banyak yang buangnya sembarangan. No, dengerin. Wah, gue juga dengerin kali tadi. Oke, ayo balas lagi ya. Aduh, nanti kena mental lagi. Oh iya, ini kan buat ulang tahun Jakarta kita ya. Iya, makanya. Balas-balasan pantun, Iya, gas dong. makanya. Sabar aja, pikir dulu. Oke, langsung dapat. Otaknya emang cerdas. Di Jakarta kita hidup bersama lingkungan. Boleh, Di lingkungan bersih terasa sehat. boleh. Kalau ada yang buang sampah sembarangan, harus kita serius kasih ingat. Lu masih buang sampah sembarangan kagak? Kagak, aye buang sampah di sampah non organik. Sampah non organik. Iya tahu, tapi di kotak sampah kan? Ya iyalah. Ini biasanya modern begini buang sampah di temennya. Begitu ya. Gua balas nih. Lingkungan bersih terasa sehat. Sehat badan, jiwa, dan raga. Bener-bener kita serius kasih ingat. Karena ini buat keselamatan semua keluarga. Ada. Asik. Lo ngomongin soal keluarga sama kesehatan. Iya. Oke, gua balas C. Oke. Sehat badan, jiwa, dan raga. Cakep. Lari pagi di kebun nanas. Cakep. Jaga keselamatan semua keluarga. Cakep. Apalagi sekarang cuaca sedang panas. Itu dia nih, gara-gara cuaca juga nih. Ayo lagi gak enak badan. Ayo kering mulu. Masih Panas mending. banget sih ya. Masih mending lu. Ayo, niatnya ngilangin stres. Ketemu lu malah makin stres. Nih, gua sambung lagi pantunnya. Lari pagi di kebun nanas. Cakep. Sambil menyapa bapak polisi. Wih. Cuaca Jakarta emang lagi panas. Makanya jangan ditambah polusi. Iya tuh, dengerin. Oh, kalau kita mah kagak ya. Iya, orang dulu aja belum bisa bawa motor mobil. Lah. Umur aja masih di bawah umur. Sekarang giliran Aye nih. Cek. Iya. Kalau menyapa bapak polisi, Iya. jangan membahas harga minyak. Aduh, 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 aduh. Gimana tidak menambah-nambah polusi? Kendaraan bermotor semakin banyak. Nah, iya. Betul. Tuh, gedekin banget tuh. Banget itu. Gua sambung nih. Yoi. Janganlah dibahas dulu harga minyak. Apalagi saat matahari terik. Cakep. Kalau kendaraan bermotor makin banyak, kita alihkan ke kendaraan listrik. Iya. Yang kagak ada bunyinya tuh ya. Enggak tuh kagak ada bunyinya listrik. Kagak ada bunyinya dibilang. Ya udah. Giliran aja yang pantun ya. Udah lu katanya mau pantun. Di saat matahari terik, perbandingan bola semakin sengit. Asik. Asik. Maunya beli motor atau motor listrik, tapi harganya masih selangit. Gue bisa merasakan kaum miskin kayak lo gini ya. Iya, semangat ya. Kita di kakak. Oh iya betul. Ya. Ya, gue sambungin nih. Kata lu apa tadi? Harganya Masih selangit. masih selangit. Selangit ya. Iya. Di atas. Nonton bola yang lagi sengit. Cakep. Jangan lupa siapin minum. Cakep. Karena harganya yang masih selangit. Iya. Kita pakai aja dulu kendaraan umum. Odong-odong. Ya, odong-odong. Bapak mau odong-odong, pala mau odong-odong. Ah, odong-odong. Odong-odong, odong-odong. Odong-odong ya. Odong-odong awas dong. Ayo odong-odong. Oke, giliran dibalas sama Aye. Iya, Siapkan banyak air buat minum. cakep. Cangkirnya jangan lupa diseka. Diserka, seka. Iya, seka, Oke. seka. Cakep. Kalau pakai kendaraan umum, waktunya yang tidak bisa diteraka. Diterka. Ini ciri-ciri orang yang otaknya emang agak konslet dari sananya penontonnya. Itu lihat mukanya. Kayaknya berdosa banget. Ah, nih, cangkir jangan lupa diseka. Nah, Harus dijaga karena peninggalan eyang. Sembari menunggu waktu yang sulit diterka, enaknya kita minum es selendang mayang. Iya. Sabi lah minum es selendang mayang. Selendang. Boleh. Boleh lah. Boleh, boleh. Nih, menyikat cangkir peninggalan dari Eyang. Cakep. Bikin kepala menjadi puyeng. Eh, pusing. Pusing, Iya. Minum minum es selendang mayang. Cakep. Sambil saksiin tari sirih kuning. Nangin, nangin, Asik. nangin, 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 nangin. Bukan nari. Oh, Ayo. bukan ya, beda. Buat temen-temen yang mau panggil jasa tari, saya bisa nari ya. Terima kasih. Nah. Udah, kita Ah, pantun dulu ya sekarang. Kalau kepala lagi pusing, Puyeng. Jangan lupa coba pakai kebaya. Iya. Saksiin tari sirih kuning. Tanda cinta kita pada budaya. Oh sih. Budaya Betawi. Yo, Nih, giliran nanya lagi ya. yeah. Silahkan saja pakai kebaya. Asik. Kebaya dibeli di stasiun kota. Cakep. Kalau kita cintai budaya, berarti kita cinta juga sama Jakarta. Lah iya. Betul. Betul. Oh, tenang. Nih, gua balas lagi. Siap. Beli kebaya di stasiun kota. Cakep. Pedagangnya berkacamata. Eh, Kalau beneran lo cinta sama Jakarta, memang gue cinta. Kenapa belum ucapin selamat ulang tahun buat Jakarta? Oh, di ucapin. Nanti terakhiran. Oke. Pedagang kebaya berkacamata. Cakep. Badannya keringetan sehabis senam. Cakep. Selamat ulang tahun Kota Kota Jakarta yang ke-496. Yeay. J, semoga Jakarta yang kita cintai semakin jaya dan maju. Amin. Amin, ya rabbal alamin. Wassalamualaikum. Warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih yang udah menonton.